Имени Чуковского, а также любимые зрители Тувинского национального театра. Сегодня мы проводим день с акцией «Культурная суббота». И мы хотим вам, артисты Тувинского национального театра, вместе с библиотекой Корнея Чуковского провести этот день со стихами русских, тувинских и современных поэтов и драматургов. Позвольте мне сегодня начать. Я актриса Тувинского национального театра Раволда Монгуш. Антология стихов тувинских поэтов в переводе на русский язык. Элин Лопсан. Перевод Светланы Козловой. Учите русский язык. Владея русским языком, ты землю птицей облетишь. Владея русским языком, с кем хочешь ты поговоришь. Индус, испанец иль бурят с тобой по-русски говорят. Большой ли, малый ли народ, любой теперь тебя поймёт. Родную песню ты возьмёшь, по-русски ты её споёшь, и все услышат, все поймут, и кабардинец, и якут. Она останется твоей и станет, может быть, родней, когда её другой народ полюбит тоже, запоёт. А сколько книжек ты прочтёшь, а сколько ты друзей найдёшь, как интересно заживёшь, владея русским языком. Язык России, ты глубок, как безграничный океан, язык России, ты высок, как кручи горные Саян. Братишки младшие мои, сестрёнки младшие мои, вы дети матери Тувы. Учите вы, любите вы язык России как родной, язык большой семьи одной, в которой жить вам и расти, с которой счастье обрести. Перевод Светланы Козловой. Татьяна Варфоломеева. Композиция стихов «Детство». Вернуться в детство, окунуться в туман, рассвета молоко и осторожно прикоснуться к тому, что стало далеко. И к тёплым маминым рукам, и к детским снам, давно забытым, к лесным опушкам и цветам, росой холодной умытым. И развалиться на траве, и раствориться в синеве, парить, расправив руки, смотреть, как мчатся облака, как разливается река, забыть, что есть разлуки. И будто не было утрат грядущих и дней, что ты ещё не прожил. Нет голосов тебя зовущих, лишь ветерок ласкает кожу. Всё, шорох ящериц в траве и дождь за ворот, орёл, парящий в синеве, и старый город, и сказка странствий, и зарница, ветер звонок, и как слеза из-под ресниц луны осколок. Всё это мы, и бег коней, и ожидание, слепящий снег из-под ресниц, свеча и тайна. Всё это мы. Мы знак и цвет, мы тишина, мы листьев россыпь. На древнем камне письмена, шаги на ощупь, дробь барабана. Медь трубы намёком чуть, дары волхвов, дары судьбы, мелькает путь. Как хорошо свободным быть и невлюблённым. Дождь зарядил с утра на целый день. Унылый пёс сидит и мокнет под балконом. Я у окна сижу и навожу тень на плетень. Вот захочу, по лужам босиком, как те мальчишки. Или устрою маленький костёр, в костре сожгу прочитанные книжки. А можно понаделать голубей из писем, выпустить потом на волю, нарисовать невиданных зверей, пустить бродить по сказочному полю. Плохой погоды нет, я и не спорю. Здесь за окном мелькание плащей, а я хочу, хочу уехать к морю, на юг, без чемоданов и вещей. Там я в тени старинного фрегата построю из песка себе жильё. А пёс унылый спрятался куда-то, полощет дождь неснятое бельё. Прекрасно всё. И те, кто с нами были, всё, что порой окружало нас, то, что не позабыли и любили, и то, что забывается подчас. Прекрасны геммы, гаммы, горы, горе. Прекрасно ожидание тишины, прекрасно солнце, падавшее в море на гребень аметистовой волны. Прекрасен облик старого квартала и штиль, пронзивший небо над рекой. Слова прекрасны те, что не сказала, и жёлтый лист на мокрой мостовой. Прекрасны улицы, которыми бродили, струй дождевых блуждающий поток. И слёзы были, расставания были, и поезд, уходящий на восток. Прекрасным было каждое мгновение, отчаянию и смыслу вопреки. Как музыка, дарящая забвение и лёгкая изысканность строки. Экии, мен болза бөгүн силерге Юрий Давааның «Сен чок болза, сен чогуңда» деп шүлүүн чугаалап бээрин чөпшээреп көрүңер. Эргим эжим, сен чок болза, ээленген бодалдарның ээренинге дүже-дүже, эштип чораан амытан дег, эрик-биле пат-ла оордум. Эргим эжим, сен чогуңда эзиминден чара үнген ээн хову ортузунда ээр чаңгыс хадың эстеп-хадып, пат-ла оордум. Эргим эжим, сен чогуңда ээремчик дузаанда эрээн шокар ховаган дег, ээртинип, ораштынып, эрээленип, пат-ла оордум. Эргим эжим, сен чогуңда эдир булут аразында, эртенги хүн херелинде эрте частың дожаңы дег, эрип чадап, пат-ла боор мен. Зоя Намзырай. Александр Сергеевич Пушкинге. Эргииштелген харжыгаштар бадып турда, эзимнээн хат сергеди шаап киткеп турда, адымарлыг орус черге сеткили өөрүп, хайыр ойда Москвага базып чордум. Бедик чоргаар маныр бодуң мурнумда бо. Мендилежип, холун сунуп келген дег мен. Декабрист эжиң өөрүң тура-соруун берге өйде хосталганы алгап бардым. Тула-шынаа, хову чуртту алдаржыдып, тунгус-калмык чоннарны-даа ырлап каан сен. Улус-чонда хүндүткелдиг орус дылга угаан-чулуу чогаадыңны номчуп чор бис. Ачылыг улуг Россияны алдаржыдып, алдар-адың делегейде тарап чурттаан, окур сөстүң согунунуң хылыш сиирбээн, ораннарга хостуг ужар чалгын кылдың. Онегинниң чогаалындан номчуп танааш, очулдуруп тыва чонга чедиргениң, улус-чонум тоолунда хуулгаазын угаан-чогаал хайыразын сөңнээни дег. Төрээн дылдыг, төрээн чажым авазы мен. Төөгүмден, аймагымдан аңгы-даа бол, сээң дылың мээң төлүм дылы болган. Сеткилдерни каттыштырып, дуңзаа болган. Расул Гамзатов, очулдурганы Мария Күжүгет. «Беш чагыг». Кымга-даа сен ынакшывайн, чүгле бот дээш чурттазыңза, кым-даа сеңээ ынакшывас, хандыкшывас, манава-даа. Хөңнүң чокка ажыл-ишти сеткилиңден бүдүрзүңзе, көвүрүгңү дажы-хем-даа үрей шавар күш тыппас. Хала-чеми маргыш кылган кижилериң кайызы-даа сеңээ ышкаш чүректерлиг. Куруг черден алгыш-кырыш эгелеве, хугбай аажы сеткил-сагыш хүндүреп бээр. Олар база ыяңгылыг ырыларлыг, от-көс оштаан орлан эрес хандыкшылдыг, базалайның кинжалы дег күзелдерлиг, база катап сактып аарын чагыыр-дыр мен. Аътка оода чаңгыс катап октаттырбаан кижи болза, аъттың чоруун үндүр мунар орлан кижи черле болбас. А сен мону сактып ап чор. Адыгуузун малың тыва кымчың дөгеп аажылава, кылыың өрттүрү чагырып ал. Шыйып каапкан одуруу дээш, шынап хөңнү хөлзевезе, шүүдеп-хилеп түревезе, шүлүкчү оон черле үнмес. Хандыкшылдан сеткиливис долган болза, хар-даа, хат-даа кады биске шаптык болбас. Айыыл-хайга дужа бергеш, ырбаан кижи аас-кежик улуг сөңүн база угбас. Коргуушкунну чурттап чорааш көрбээн кижи кончуг эрес маады боору чөгенчиг-ле. Мария Күжүгет. «Бак сагыш – башка халдаа». Йөрээл шүлүк. Өйлеп-өйлеп каган авам өөн долдур бисти чаггаш, саңын салып, чажыын чажып, чалбарыглап, чагыглаар. Тос-дээрим, Хайыракан, оран-таңдым, одум-ыяжым, оонак чаш ажы-төлүм, оваарыңар өршээ, Хайыракан. Чамбы-дүпке чурттаар кылдыр чаяаттынган кижи бүрү чаңгыс катап эртер, дооста. Чараш кылдыр амыдыраар. Мерген-дүрген угаанныг бооп, меге-хопка алыспаңар. Хээрек багай сеткил черле кедизинде хугбай болур. Шаанда былаа чурттап чораан, чазы чылбый байның оглу хензиг өрге тудуп алгаш, кежин сойгаш салыпкан дээр. Өрге-даа бол өзүп төрүүр, өртемчейниң эртинези. Кежин сөөртүп хинчектенип, хемеленип өлген дижир. Сөөлүнде барып-барып, сөөлгү чок ол каржы хейниң үре дамчаан ажы-төлү үңгүр аксын дуглай орган, үвүргей куу өргелер дег ийи буду бастынмастаан, ийи холу хөрек душта өргении дег Ыппайгылаан үнден элип орар дижир. Оон өске база чижек. Олудуңар чазап алгаш, кичээнгейлиг дыңнап билип, кижи бүрү боданыңар. Балыктаан эр четкизинге мага-хандыр олча тыппаш, оон ыңай меңээ балык 10-даа болза херек чок дээш, кадырганың бирээзиниң казыргазын сивиргештиң, катап база хемин диве караш кылдыр октапкан дээр. Сарыылы чок каржык хейниң салгал дамчаан аажы-төлү кадырганың кежи ышкаш казырдыг болган дижир. Бак сагыш башка халдаар. Барып-барып ээзин эргиир, улус-чоннуң мерген сөзүн утпайн чоруңар, уруглар. Аа, өршээ, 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 хайыракан. Ада-чуртум, аал-ораным, азыраан малым, ажы-төлүм, сагыш-сеткил ядаралы чамбыт дипти оя берзин. Өршээ, өршээ. Эдуард Мижит. Ынакшыл деп чүл ол? Оолдуң-кыстың аразында маргышкан ынакшыл деп база чугаазы. Ынакшыл-ла, ынакшыл. Дижип алган ыры-шүлүк дыңнаарга-ла, ынакшыл-ла. Чогаалдарны, шиилерни, киноларны солун кылдыр чараштап каан чүве-ле ыйнаан. Кыс. 80-де ынак мен деп сымыранчып, четтинишкен оолду-кысты көөрүмге, ала-чайгаар ырлаксаам кээр, кандыг аай чоор. Алызында ынакшыл деп чогум чүл ол? Оол. Ынакшылы дижип чоруур ындыг чүве. Ылап шынап көрбээн-даа мен, билбес-даа мен. Кыс. Ынакшыл деп сөстү дыңнааш, чүрээм хөнзээр. Ындыг кончуг хуулгаазын ол чүү чүве? Оол. Эжен сүлде эскербедим. Ынчалза-даа эртип-чыдар чугааңарны дыңнап кааптым. Сактырымга, ынакшыл деп сөстү сөглеп, саймаараксап чоруур ышкаш болдуңар ийин. Кыс. Силер база дыңнаарымга, ол-ла сөстү чиге тода эткен ышкаш болдуңар ийин. Чогум ону чүү деп бодап чоруур силер? Сонуургадып, тайылбырлап көрүңерем. Оол. Базымсанмай дыңналып кээр чараш сөстүң баажызын бодаарымга, хоозун чүве. Кандыг кижи эң-не баштай чогааткан ол? Казып. Кыс. Муң-муң чылдар аас-кежиин анаа деген шыныңар бе? Азы меңээ, азы мени кочун. Оол. Чараш кыстың сенче көрген карактары ыйналдыр чырыш, эрниң чүрээ чайгаар анаа тыртылыксап, үргүлчү-ле чанынга-ла туруксаары ынакшыл-дыр. Кыс. Ону черле берге-ле боор. Ол дег чараш сеткил ховар маргышпас мен. Даа чүгле ол-ла чүве болза, ыдыкшыдып алгаар хире эвес. Оол. Чүгле аңаа шыдаар. Амырактың элгирсинин куспактаары ынакшыл-дыр. Оолдуң-кыстың аразында кыптып үнер. Эргим кысты кыйбың эриннерин айның атканнарны кады кожа уткууру-дур. Билдингир-дир. Шуптузу солдат-тыр. А ол соонда таанда-ла эвээш-тир бе? Деп чүү херек боор? Ол-ла-дыр-ла. Кыс. Улгаткыш өзүп келген хиреңерде угааныңар ынакшылды кызыы бодаар кончууңарны олардан ырааны-ла эт. Ол адыр-адыр бичии манап көрүңерем. Чаңнай каапкан ышкаш-тыр мен. Сиилен бо миннип тур мен. Ону силер чүү деп бодаар силер? Дыңнап көрзе, кыс. Ийе харын, адар-даңның херелдерин кады уткуп, ийи кижи кады уткуп алган-дыр че. Ооң соонда чүү? Ол-ла дээрге орта оюн эвес, чуртталга. Чамбы-дипте эң-не ыдык чүүл чаш төлдериниң төрүттүнери-дир. Азарган көстүп кээрге, ада-ие чаш төлүнге кандыг боор? Оол кандыг боор деп, ынак боор-ла чүве ыйнаан. Каптагайда кым-даа чүден артык ынак. Кыс. Ындыг болза, ынакшыл бе? Ынакшыл-дыр. Ынчалза-даа аравыста чамдык төлү авай-ачай деп турда-ла, ала-караан кылаңнадыр каап. Олар канчап куспактажып, орай-дүне ошкажып-даа чораан болгай. Ооң соонда төлүн каапкаш, кара-кажы шыдаар бис бе? Оол канчап ону ынакшыл деп адаар чүвел? Сагыш хайлыг бачыт чүве-ле-дир. Адыр-адыр сыптап турар чугааңарның харын удазынын билдим ышкаш. Кыс. Ужуун тыппаш тудуп алзыңарза, улам дам-на ханалазы ажырбас боор. Делегейде ада чокка, ие чокка дээрден баткан, черден үнген кижи бар бе? Шын, шуптувус-ла ада-ие чырык черге чурттазын дээш чаяап төрээн. Авазынга, ачазынга ынак боору ажыр баспас арыг-чырык ынакшыл-дыр. Кыс. Эзим шыпкан көктүг шыктыг чараш каас-даа, элезинниг хараганныг хову-даа бол. Кижилерге чүден эргим төрээн чери, хини тудуш артып каары ынакшыл-дыр. Өг-бүлеже, төрээн чуртче, төрээн чонче өштүг, оштуг дайзын халдап кээрге камгалаар дээш, амы-тынын артынга каап чаалажыры арыг-чырык, эң-не дээди ынакшыл-дыр. Кыс. Чүгле эр-кыс ийи кижи бот-бодунче чүректери тыртыжарга чүткүже бээр чиктиг, күштүг, чүгле ону ынакшыл деп чиик бодап болбас дээрзин билдиңер бе? Оол. Азырганчыг төлден тура кырганга дээр алалавайн камнап кээрин хүндүлээри, эмгектиг чок амылыг-ла амытанга энерелдиг дөзү ыдык ынакшыл-дыр. Кыс. Частың өйү кээрге, чалбарыглыг үнүп келген төлдеринге чаяап холун сунуп, чаап өршээп кээри ынакшыл-дыр. Александр Даржай. Иемниң аалым мени үдеп турган чаг сөзү. Хараа Хайыралап кээрге бээр, соок караам тыдыг өттүр шуотканзыг континенттер. Кыштың улаан кажык хары кыжырганзыг өрнү сеткиир. Берге өйде төрүттүнген мээң оглум, аалың утпа. Өскен эргининден өртемчейни танып билдиң. Бо хүн, оглум, аъттаныпкаш, өрү ажар чоруптар сен. Аваң саган хоюг сүдүн амданнанып ижип турза, орук-суурга кайда-даа бол, ооң өңүн утпа, оглум. Сагып чораан ак чениң хүндүлеп чор. Арын-нүүрүң чораан аккыр сүт дег чам чок болзун. Калбак көрээң, карак кузум, хойлавайн чор. Доктаа, довук дег ак базып каан чор. Алгы-делгем холуң ышкаш чазып чор, оглум. Ындыг кижээ сын-даа чавыс, ындыг кижээ далай-даа сыын. Амыдырал делгеминде артар-сыннар оон көвей. Адыңга бүрүй дүшсе, бодуң черле хөлүштүве. Сээң эртер орууң узун, алды арта ажар сен, чеди хемни сен, ажык шөлге үнүп кээр сен. Тос оруктуң белдиринге, тос оруктуң белдиринге кандыр кээп, кылган чүүлүңден чалыг шүдүнер сен. Арат-чонуң сеткилинге ажыл-херээң аякта бо хоюг сүт дег айдыс-амдан артырза, арт-сын ажыр үдеп турган аваң чаагының чогааны ол. Сүзүглээштиң чажып турар сүт дег арыг болганың ол. Екатерина Танова, Алдан Пургун хоожудан «Удурбайн чорза-чорза» деп чогаалдан «Уткаш» деп шүглген. Саглан чажын саглай суйбааш, эрикшин сугже эге берген. Чаактары долбан алган чалыы кыстың ышкаш карактары шозу чайнап, айтырыгга көрүн чүктей кылаң суйбаан. Кыңгырт дээрге сурда бүрзү ховаган деп хоя берген. Суглаан кыстың чоогунда таныыры ол сускаан аъдын сугарып ап, таваар орган. Амыр-менди айтырбайн, аныяк оол уруг-дува топтап көргеш, улуг тынган. Самба, кайнаар баар ол? Кайнаар-даа эвес, сактырымга чиктиң-не. Кандыг-дыр мен? Кайгалдарга дөмей-дир сен, кажан эдин, кажан иргин, эр бооп ынчаар өзе бердиң. Эскербээн мен. Кыстар черле ындыг болгай, кыя бодаар. Харын сени дүглей эртишти. Кажан чүве? Каскы салган айтырыгга харыы бербейн, узун чажын аткаар октааш, уруг ыыт чок ыяш хуунда суун туткаш, ыңай кашпагайын туттунгурун кайгаттырган эмди бойну шалбалааштың эзертепкеш, ээрхемчик оолдарынга эрестирткен. Чаңнап утса, чайып кудук чалыы самба сагыжынга бо-ла кирер чараш кыска чаңгыс-даа сөс сөглеведи. Оода-ла ам бир катап дужуп келгеш,